The number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ngunya nakapaskuhan na siguraduhon na ligtas asin maayos ang pagbibiyahe. Iplano ang dudumanan tanganing maibitaran ang holiday rush. Perming hilingon ang lunatan na bago magbiyahe asin di paglingawan ang seatbelt. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love this Christmas. Ito ang Bombo Radio Naga. Basta Radio Bombo! The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers or owners. Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lihitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lihitimong paraomang benepisyaryo. Ginuno, halos sa bangibaybang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Ang programa ini hatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong split. Diyos maray na pagkaaga mga kabombo na Diyos maray na pagkaaga po tabi sa satuya din na mga kaagraryo. Welcome po giraray, digdimana sa tuwing ika-24, asin po huring edisyon na ka na sa tuyang programa na kape asin baratang agraryo. Ako giraray, nasin na pong mga kaibang lingkod si Bombo Legibaran. Siyempre, na programa ini hatod po sa Indocan Department of Agrarian Reform Bicol asin po ka na proyekto man na split. Kana kalis po na ika-23 na edisyon po kan sa tuya din na programa. Nakaibanta niya to si Kagraryo Gay Labad, ay si Assistant Regional Director for Operations kan Department of Agrarian Reform Regional Office 5. Asin po na pag-ulayan si dapit sa distribusyon ng mga titulo ng daga, condonation certificate, ani pong inapod niya tong COCROMS, Certificate of Registration, asin po for machinery and equipment sa may partiman kan Pili Camarinesura. Alagada sa presente sa ika-24 na edisyon po ka na sa tuya na programa, iga po tabi kita nga makakaibahan na duwaman na bisita. And sa ngayon, digdi mo na kita sa Regional Strategic Media Coordinator Canadar Bicol, antes po na maging parte kana Department of Agrarian Reform Shaman, nagtrabaho po kumusarong digdiman sa sarapong besadong radio station sa Kabikulan sa loob po yan nintulong taon. And syempre, kantong 2021 kan maging parte Canadar como Agrarian Reform Program Technologist. Asin sa ngunyan, sarapong Agrarian Reform Program Officer 1 o kaya po ARP1. And naging Provincial Information Officer, Candar Provincial Office, kan Albay, asin sa presente siya po, ang OIC Regional Information Officer, kan Department of Agrarian Reform Regional Office 5, mantang pinagagampanan man, ana papel como regional strategic media coordinator sa Erarom kana project split. Mga ka-agraryo, mga kaibantan niya tungon niya na si ka-agraryo ni Rizame Barquelia. Ana syempre,
para po kay Kagraryo ni Risa. Siyempre, gwawa po kitang mga kaibahan ang original media writer po kan Dar Bicol. Kung sa kantong 2024 ka maging parte kana Department of Agrarian Reform Regional Office 5 como regional media writer sa raram po kan Project Split. Alagad ang test pamani siya po naging partiman kana sa pong bisadong istasyon na digdiman, of course, sa Kabikulanan. Ngunyan, kumusara pong writer sa DAR Regional Strategic Team, saro siya sa mga nasa likod kan programa na Kapiasin Baratang Agraryo po sa pagbilog po kan storyboard, pagpo-profile kan sa tuya po tabi ng mga bisita, hasta po sa iba pang mga preparasyon na kinakaipuhan na para po sa produksyon kan programa sa radyo. Mga kaagraryo, ang makakaibanta din nga, ngunyan po tabi na pagkaaga si Kaagraryo Wenceslas Lisay. And Gerare po, good morning. Sa sindo po tabing do, Merry Christmas. And of course, advance Happy New Year, Kaagraryo ni Risa. And Kaagraryo Wenceslas, siguro po pagbati po muna sa satuya po tabi ng mga kaagraryo. Go ahead po. Marhay na aga sa gabos po na nagdadangog kan Kapiasin Baratang Agraryo, marhay na aga Agraryo Leia, and sa gabos po na sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries. Alright, how about kay Kaagraryo Wency? Kaagraryo Wency, kumusta po ang pagselebrar kan sa tuyang Kapaskuhan? Yan, just maray na aga ka Agraryo Leia asin sa gabos na paraan tabay. And Merry Christmas man liwat sa satuya gabos. Maray-maray man ang satuyang selebrasyon asin padagos na kita oral daw. Thank you. Good morning. Alright, sige, sa satuya nga pagpuna, kana sa tuya nga programa sa presente, balikan ta, ini nga sa kuya mga kapota na para pumuna kay Kaagraryo ni Risa. And of course, kadako kitang mga mauot din na maaraman partikular ang mga naginanyog niya to sa satuya. Ano po muna sa satuya nga kapota na kumupagtatapos sa kantaon Kaagraryo ni Risa, paano po nindo mailaladawan ang 2025 para man sa Strategic Communications Team kang DAR? Agraryo Leia ining taon na ini, taon siya ning milestones. Kaisi dakol po kita nagibo, naginibong niya na taon. Yaon po iyan so ining Kapiasin Baratang Agraryo. Yaon man po ang Pelikula Agraryo, ang coffee table book na pinamagitang Tagubhang, at ang atin pong Christmas ID. Ini pong taon na ini dakulon so nangyari. Dakol na sabay-sabay na nangyari. Minsan po mapagal pero sa bawat pagod may grace. Tayaon po ang satuyang mga katuwang sa Regional Strategic Communications Team. Ini pong team na ini, ngunyan na taon lang siya nabilog actually. Before po, PIOs lang ang meron kami. Pero ngayon, under Project Split, nagkaroon po ng katuwang ang information section. Nagkaroon po tayo ng graphic artists and media writers kung saan po kapag sabay-sabay na talaga yung work, yung compliance, ang dami po ng task, sinasalo nila tayo. So, maraming salamat sa ating team kasi iniintindi nila tayo and tumutulong sila para ma-push and ma-pull off natin lahat ng projects this year. Itong taon na rin pong ito, maliban dun sa mga programa ng DAR, one for the books po ang 2025 and sama-sama po kami ng aming team na nagawa itong mga task na to, na-beat namin yung deadline, sama-sama namin hinarap yung challenge, and sama-sama rin kami sa tagumpay ng bawat proyektong nagawa ngayong taon. Alright, at daw pero paano sa tuyang nahiling, na senduman na sakripisyo, kasi sabi nga ni Kan magkairibahan, sa sering potabing pagrani kan mga programa, syempre, atong sa pagiman kan pagtatao paghahatod kan totoong istorya kan sa tuya po tabi ng mga parauma, mga jóvenes, and sa satuya din na komunidad. And syempre sa satuya mga dugang pang kapotan, Kaagraryo ni Risa, sa kadakol na naginibo na proyekto ngunyan na taon, arindig di si masasabi niya to na pinaka nagmarka sa publiko. Kaagraryo Leia, sa kadakol na ginibungon niya na taon, para sa ko ang pinaka nagmarka, itong ginibot ang first ever na Pelikula Agraryo 2025. Iniso short films na featuring ang
ating mga magsasaka, and ang sumali dito mga ka-agraryo Lea, yung mga estudyante, kung saan sila mismo yung nag-direct, nakipagsalamuha sa ating mga farmers para mas maikwento nila kung ano ba talaga yung kwento ng ating mga magsasaka. Siya yung pinaka nagmarka, hindi dahil bago ito, kundi dahil naikwento nila yung mga kwentong matagal lang dapat na mapanood at marinig ng ating mga nakikinig, na ating komunidad. And dito po sa Pelikula Agrario, iisa yung naging direction natin, yun yung maging gawing mas buhay yung DAR, and mas mailapit sa tao yung DAR sa pamamagitan po nitong Pelikula Agrario. So talaga nga tandaan niya to, itong inapod niya tong Pelikula Agrario, kasi sabi nga ni Kayan na ang kaibahan duman si mga jóvenes, si mga estudyante na nagpailing man talaga ka na totoong buhay kana sa tuya po tabi ng mga parauma na daw pero paano sa pagi kaya na mas namamatian na sin mas napresyara kana publiko na pagsakit nasa indaman na kinakaatubang sa oral daw. And syempre sa mga dugang niya tungang hapot dakula sinaging parte kan mga jóvenes youth engagement asin na Pelikula Agrario. So sa ngunya na nyata ba kay puwanta na makuha sin mahiras sa ang boses man ninda. Ka-agraryo Lea, importante na makuha natin or marinig natin yung boses ng ating mga kabataan ngayon. Alam mo, si Secretary Estrella III, isa siyang advocate para sa ating mga youth, kasi naniniwala po si Secretary Estrella na ang ating mga kabataan ang future ng agriculture. Kasi nga, sa panahon ngayon, tumatanda na yung ating mga magsasaka. So, kailangan ng mga taong magpapatuloy ng pagsasaka kasi nga yun, matanda na sila. So dapat mas maagang mamulat yung ating mga kabataan sa kung ano ba ang magiging papel nila sa agriculture. And kailangan kung walang papalit, walang magpapatuloy ng agrikultura. Hindi po ba? So yun, nabanggit ko kanina na kahapon, Pasko, dahil po sa ating mga magsasaka, may Noche Buena ang bawat pamilya. Dahil sa kanila, kumakain tayo. So, ito pong mga estudyante, in-engage natin sila dito po sa youth, nagkaroon tayo ng youth engagement para mamulat sila or maging aware sila sa kung ano ba yung ginagawa ng DAR. And ito pong Pelikula Agrario, nagkaroon sila mismo ng, hindi lang sila nagiging audience dito sa Pelikula Agrario kasi sila yung nag-direct, sila yung nagkwento, and sila yung nakipag-communicate or nakipaghalubilo mismo sa ating mga magsasaka para malaman nila talaga kung ano nga ba yung ginagawa ng ating mga magsasaka, ano yung struggles nila sa buhay, and behind the lens, nakita nila kung yung mga hirap ng ating mga magsasaka na hindi pala madali maging magsasaka kasi andun yung mga struggles nga sa buhay na yung sa mga pagsasaka, hindi siya ganun kadali, and mas naging personal din yung kanilang interest sa agriculture kasi nakita nila kung ano nga ba yung DAR and yung mga buhay ng mga magsasaka. So matotal, kinakaipuan ta niya to itong magpapadagos kana istorya kan mga agrarian reform and syempre sa pagayan kan sa tuya din ng mga jóvenes na amay pa maimuklat niya to na sa katotohanan kan buhay and mas mapresyara ang sa tuya po tabi ng mga parauma maging makabuluhan asin syempre ining inaapod niya to nga sustainable ang advokasya sa mga masunod na henerasyon na buhay pa man giraraya napadagos na madadangog. Nasa ngunyan sa mga dugang nahapot sa Pelikula Agrario 2025 man, inyang istorya ka na agrarian reform. So ano po si pinaka-trayumpo ka ini para mantabi sa Indo? Para sa amin yung naging tagumpay po ng Pelikula Agrario ay mas naging aware yung publiko kung ano nga ba yung DAR, kung ano nga ba yung agrarian reform. Kasi nagkakaroon nga ng confusion sa agrarian reform and agriculture na yung agrarian reform po, hindi lang po kami nagbibigay ng lupa, kundi tumutulong po kami sa pagbibigay ng support services sa ating mga magsasaka. And tinutulungan po natin ang ating mga magsasaka na may angat yung kanilang pamumuhay. Ito pong sa pamamagitan ng Pelikula Agrario na ikwento po kung ano yung agrarian reform,
sa mas madaling maintindihan at maunawaan ng tao. And hindi lang po programa ang ipinakita, nakita po nila yung totoong buhay sa likod ng DAR, sa likod ng mga buhay ng mga magsasaka, and naikwento po yung buhay ng mga magsasaka na hindi madalas marinig ng mga tao. Kasi ang akala ng mga tao, nagtatanim lang yung mga magsasaka, pero hindi ganun, hindi lang sila nagtatanim. Sila po yung bumubuhay sa atin. Kasi sila yung nagbibigay sa atin ng pagkain, yung mga kinakain natin, yung tinatanim ng mga magsasaka. So, dun po sa pelikula Agrario, mas nag-open siya ng discussion na importante ang agriculture sa atin po, hindi lang sa mga youth, kundi sa buong komunidad. Lalo na, orog ngunyan, kakadikit na lang sa mga mauot, na maggalaog, asin aramon na intindihon talaga sa pinaka importansya sa lado man kang agrikultura sa loob kan sa tuyang nasyon. Dahil nga ni sa mga nagiging problema sa tuyang nasyon pagurang ng pagurang. So sa tuya po tabi ng mga parauma, paano naman si mga masunod na henerasyon. So sa kanya para sa mga dagdag pa na mga kapotan, balikan tang kape asin baretang Agrario 24 episode asin 96 na airing. So ano po ang naging importansya kay ni sa paikipag-interaksyon kang DAR sa lado po ka na komunidad? Yes. Ka-Agrario Leia, ito yung itong Kape Asin Baretang Agrario. Ito yung first radio program to air sa 4 na leading radio stations dito sa Bicol. And yun nga, 96 airings na tayo, and this is the last airing for the year. So ito pong pelikula, itong Kape Asin Baretang Agrario, dahil dito po, mas naging accessible yung DAR, hindi lang po sa mga magsasaka, kundi sa lahat. Dahil naririnig na rin po tayo sa radyo, hindi lang tayo nakikita sa Facebook, ganyan. So, kahit po sa mga malalayong komunidad, nalaman nila kung ano ang DAR dahil po sa radyo. And, itong radyo naman po, hindi lang DAR officials ang ating nakasama. Nakasama po natin yung mga mismong ating mga magsasaka at Agrarian Reform Beneficiaries Organizations, kung saan po mas naging personal yung usapan kasi naikwento nila kung paano nakatulong ang Department of Agrarian Reform sa kanilang pamumuhay, sa kanilang pamilya. Naikwento nila yung struggles nila sa buhay na dahil dito po parang naging inspirasyon siya, hindi lang sa mga magsasaka kundi sa lahat ng nakikinig na importante ang pagsasaka, na importante ang agriculture, and hindi lang po information yung naibigay natin sa kanila, kundi narinig ng mga nakikinig yung totoong buhay. Hindi lang po tayo naghatid ng balita, kundi naging tulay po yung radyo ng DAR para pagkaroon ng mas deep connection sa komunidad. Sabi ko nga ni kayan haros bilog na palan sarong taon na kitang nagkakairibahan digdi sa tuya na programa. Madali lang talaga karikas kan panahon, pero sabi ta mas kadakol and napapanuan na si mga kapotan kan publiko partikular sa satuya na mga kaagraryo sa siring po tabi na usapin. Kaya dakola din nakatabangan ang nasambitan niya to po na programa. And sa ngunyan, just mapalos mo na sa satuya din kay Kaagraryo Risa sa mga naitao na mga impormasyon sa satuya po tabi ng mga listeners and viewers sa presente, pero syempre sa pagpapadagos kan satuyang mga kapotan balikan niya to si Kaagraryo Wency Lisay. Kaagraryo Wency, syempre po igwa pa kitang mga hapot, mga sugpon hapot sa presente kumusarong writer. Paano po nindutin ang buhay ang mga istorya kan sa tuyang mga parauma o pa sa 2025 Coffee Table Book kung sa ina iyo man ang tagubhang na nabarataan mi na na-launch na palang inikan na nakaliyas man na unyan na Desyembre. Yes, tama ka dyan ka Agraryong Leia. Actually, na-launch po ang satuyang Coffee Table Book kaining Disyembre 17 sa presenteng taon. Dinaluhan po yan kan mga nagkapirang opisyales, arog na kan satuyang Regional Director, iba pang mga importanteng panauhon, miyembro kan Department of Agrarian Reform, presente man
ang saro sa tampok na sa istorya kan sa tuyong coffee table book sa agrarian reform beneficiary gikan sa Magallanes Sorsogon na si kaagraryong Nesha Bea. And syempre nabilog ang sa tuyang coffee table book sa pagtatrabangan nga ni kan sa tuyang Regional Strategic Communications Team kung saan kami ang nanginot sa gabos na pagdokumentar kan sa tuyang mga istorya kan sa tuyang mga paraoma. Asin nagpapasalamat kami sa tuyang mga sa gabos na team kan sa tuyang Provincial Information Office, yaonan sa tuyang mga Provincial Information Officers, graphic artists, media writers, kung saan sinda mismo ang sa tuyang sinda mismo ang nangenot sa implementasyon asin pagdokumentasyon kan sa tuyang mga paraoma asin isinurat ni Dan istorya kan sa tuyang mga paraoma asin saro man sa kuyang duty bilang sarong writer maikonsepto ining coffee table book kung ano ang magiging flow asin mga kung paano ikokonsepto ang kada chapters asin anong nakapalaog digdi. So igwap kitang 7 chapters na nabilog pinamagatan ta ini kaagraryong leyang tagubhang ang tanglaw sa mga hinabing mithiin. So ang tagubhang sa suggestion and recommendation ka sa tuyang former graphic artist na si kaagraryo Froy Beranya na manyanyao na po dyan sa Darka Marinesor 1 tagubhang para sa kaaraman kan kabos, ini po kumbaga pinagtagpi-tagping tela. Arog man kan sa tuyang mga istorya, pinagtagpi-tagping istorya kan sa tuyang mga paraoma, may iba-ibang istorya, alagad pare-parehong kapupurutan in inspirasyon. So, nakapalaog digdi ang 7 chapters, inot na digdi, garo na konsepto ta siya na inot magpupuon siya sa pagtatanom. Ano ang itatanom ta? Siyempre, so, paghihirap, di ba? Inot, tatanuman mo siya ng paghihirap, asin alagad sa maabot na aldaw aram ta magbubunga pag simikap. So enot sa pagpunla ng sa ipinunlang pagtaraho dyan ta piniture yung mga farmer beneficiaries na naghalat kan sa indang mga titulo na haloy-haloy ng panahon. Sunod dyan ang ugat ng pagtaraho na kung saan so kumbaga mai-feature ta so mga resiliency kan sa tuyong mga paraoma, yung struggles and sa umahan kumbaga sa so kinabukasan din sa chapter 3 parang may kinabukasan sa tuyang farmland. And of course, yung mga women ARBs pinicture din natin na bako lamang aramtaman ng mga paraoma nalo na ang mga babayi talagang may napapatunayan as in bayanis kindakan umahan. And syempre igwa din kitang mga leaders and organizations, cooperatives na na-feature sa tuyong coffee table book. And syempre yung bunga ng kanilang pagsusumikap wherein it is yung mga product sa tuyong mga paraoma na kumbaga nagsisilbi bilang panalimingan na sinda saro ng mga agripreneurs. And igwa din kita mga unique stories na iba-iba man ang kwento, mga sabi ko nga iba-iba man ang istorya pero talagang kapupurutan in adal ka agrarya leka. The way maghira si kaagraryo Wensi namamatian ta niya to itong sabi nga ni kan labi-labing onra sa iyang nga boses na mabilog anasambitan niya tong tagubhang kasi sabi nga ni kaya na importante ang mga siring na klase man tanganing mas miyahatod si mga karanasan o kaya po mga eksperyensya kana sa tuya din na parauma na sa presente kinakaipuhan kan sa tuyang komunidad. And anyway, para po sa pagpadagos kan sa tuyang kaputan, si sarong istoryang nagtataksa sa indungon niya na taon na nagpapagramdom kung na nyata talagang importante ining komunikasyon. Ayan. Kumbaga, sarong bagay talaga na mailaladawan ta ang komunikasyon ang susi para masabutan ta ang gabus na istorya. Lalo na sa sektor ng agrikultura, ka-agraryan leya. Siyempre, sa komunikasyon, ninhuli ta sa komunikasyon, bako lamang po kita nagheheras as nagpabalingibog ng impormasyon. Enot sa gabos, kaipuhan tang dangugon ang sa indang istorya. Ninhuli ta sa pagdangog, nasasabutan kan sa tuyang puso as inisipan kung sa inya ba talaga nagpuon ang mga istoryang trayumpo. Ang istoryang trayumpo or nakansa tuyang mga paraoma bako sa na kaagraryo leya nagpuon
sa marhay na bagay, kundi nagpuon ini sa struggles, hardships, kung sa nagpuon sinda sa pigsasabi ta nga ni kanina na pagdarahop. As in, sa dagos-dagos na sa indang kumbaga motivasyon, as in inspirasyon hinhulitas sa indang mga pamilya, mga pinaghugutan kan inspirasyon, naaabtan ninda ang trayumpo na pigsasabi ta ka agraryong Leia. So mga pinag-agihan ninda kapag nadangog ta, kita na magseserbi bilang mga boses ninda. Sabi nga ni, we as the information enthusiast, lalo ka na ka-agraryo Leia, aram ta po yan, nasa communication enthusiast, sa media industry, we are the voice of the voiceless, di ba? So, kumbaga sa paagi ka ini, sa paagi kan komunikasyon, dagos-dagos na naaabtan. And syempre, ini man sa mga talagang pinapautob ka sa ito yung regional director na si RD Sindak, ninulita siya sa man na dating information officer sa iyong profesyon. So sa ladangan talaga kang komunikasyon importante ano, naigwa ka din nagkakaigwa ka ning sense of responsibility kasi sabi nga ni Ken magabata na sa tuya din na ginigibo lalo na si paghihiras kan mga impormasyon and sabi nga ni Ken sa pagi kay ni at least nakaka-create kita ning mas marhay na nasyon o kay mas marhay na lado din na para sa satuya ng mga parauma. Anyway, para sa mga dugang pa din na mga kapotan na sa pagtapos kan taon na ilonsar ning duman pala ining Dar Bicol 2025 Christmas ID sinang kantang Wanda Ramayana sa Kapaskuhan. So ano ang mensahe nga mo yan indong ipaabot asin na ipamati man na digdi? Yes, tama ka dyan ka-agraryo. Leia, Wanda Ramayan, ninulita, nagpapasalamat kita sa gabos na naging parte ka ini. Ang sini-inisyatiba kan Department of Agrarian Reform, puon sa naging parte sa mga nagkanta, asin part kang creative team sa buhay kan musika, asin sa istorya na pinabota. Ninulita ka-agraryo Leia, ini talaga sabi nga namin, behind those hectic schedules na kadakol na sinagibumi, na ipursumanliwat na mo siya asin sa liderato kan sa muyang Regional Information Officer na si Agraryo ni Risa, asin ako man, ako man so nagsurat kan kanta na kung saan pinapaabot talaga ta si sinserong istorya na sa pagdadramayan gabos maaabtan. Kumbaga sabi nga ni sa kanta, sararuan sa tuyong futuro, asin sarabay kita sa pag-asenso. Alright, sa pag-abot kantang 2026, ano pa nalauman kana publiko sa Strategic Communications Team Kandar? Yon, syempre lalauman ta po na mas dakul pang istorya, mas bukas na komunikasyon, asin mas hararom na interaksyon sa satuyang mga paraoma o pa sa satuyang kahubenesa. Ninhuli ta nagtutubod kita na sa paagikan impormasyon es dakul na tawo na inspirar, natatawanin motivasyon na magpadagos asin magtrayumpo man sa kada sektor na kung sa insinda tig dadarakan sa tuyang tadhana na tigsasabi waga. So, iyo man lang po. Asin, salamat ka Agraryo Leia. Alright, sabi nga ni Ken, mas kadakol pa na istorya nasa tuyang lalauman sa mga masunod din na taon, partikular sa taong 2026. Alagad, syempre, yun ang kita sa satuya din na huring parte kan sa tuyang programa. Pero antas sa tuyang pagtatapos, agadan ta muna ning mensahe si Ka-Agraryo ni Risa and Ka-Agraryo Wensi. Siguro, inutan ta muna si Ka-Agraryo Wensi para po sa imong mensahe. Go ahead po. Siyempre, inat sa gabos, gaya kan sa tuyang sabi, ang Regional Strategic Communications Teams na solido na nagtatarabangan para maabtan ang gabos na trayumpo nganyang taon sa pagbalangibog kan mga impormasyon asin kampanya para maistorya ang trayumpo kan mga parauma asin sa satuyang Regional Director Riobentio Dorsey Sindak, salamat po RD, and syempre sa tuyang Secretary Conrado Mistalia III, sa tuyang Administrasyon Pangulong Bongbong Marcos, asin sa tuyang Assistant Secretary na Head kan sa tuyang Strategic Communications, asin sa gabos ng mga parauma na padagos na nagdadarangog asin nagantabay puon sa puon kan Kape Asin Baretang Agraryo. Salamat po sa indo asin advance Merry Christmas asin sa imo Ka-Agraryo Leia. Salamat po. Alright, syempre balikan ta niya to si Ka-Agraryo Risa para po sa imong mga mensahe sa satuy mga ka-agraryo. Go ahead po. Yan,
Gusto ko rin pong pasalamatan yung ating management, kay Secretary Conrado M. Estrella III, kay RD Sinda, kay ASEC Janil, sa lahat po ng bumubuos ng DOR Bicol, sa ating mga Parpo 1, Parpos 2, Parpo 1, sa ating Division Chiefs. Maraming salamat po sa tiwala at suporta. Also, maraming salamat po sa Bicol Strategic Communications Team, dahil kung wala kayo, hindi po natin magagawa itong milestones ngayong taon. And sa atin pong mga magsasaka, maraming salamat po. Asahan niyo po na patuloy kaming maglilingkod, patuloy namin kayong pakikinggan at magbibigay tinig sa lahat ng mga magsasaka pong patuloy na nagpapakain sa sambayanan. Maraming salamat po. Ka-agraryo Lea, muyami lang ipaabot sa gabos na ngunyang kapaskuhan. Ka-agraryo ni Risa, Wanda Ramayan, ngunyang kapaskuhan. Pero ang futuro sarabay sa pag-asenso, sa serbisyong totoo at ang titulo, sa pagsuporta at kaka-agraryo, iyan mandato. Pero ang futuro sarabay sa pag-asenso, sa serbisyong totoo at ang titulo, sa suporta at kaka-agraryo, iyan mandato. Sa serbisyong totoo, One Bicol Region, One Bicol Region, sa laruan futuro, One Bicol, sarabay sa pag-asenso, One Bicol, One Bicol Region, inyong kapasuhan. Alright, Diyos mamalos, mga kagraryo sa sinapong sarong taon na mayong sawa nga paginanyoga, kadakol po kita mga nanodan sa mga kalakawan, Kandar Bicol sa bilog na taon, asin mas makakanod pa sa mga masunod man na taon kan pagiras naman ka mga importante asin po napapanahon na programa kanahan siya liwata sa pagipukayan. Merry Christmas sa gabos and maswag na bagong taon. Salamat din sa satuya po tawing mga nakaibang bisita, mga kagraryo digi po sa satuya na programang Kapeasan Baretang Agraryo Giraray. Ang programang inihatod po sa Induman kan Department of Agrarian Reform Bicol asin po kan proyektong SP. Sa indong ladang ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno ikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lehitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape asin Baretang Agraryo. Ang programang ini inihatod sa Indo kan Department of Agrarian Reform Bicol asin kan proyektong SPLIT. Patuloy po tayong magkaisa para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Christmas is a time for sharing. Bombo Radio shares the love this Christmas to all the Filipinos and to everyone all over the world. This Christmas we share the love. We share the love. This Christmas.
Ito ang Bombo Radio Naga. Basta Radio Bombo!